מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ו' עמוד א'. לאמיר אנהייבן ביי די הייליגע משנה. מה בין פסח מצרים לפסח דורות? וואס זענען די חילוקים צווישן די קרבן פסח וואס מ'האט געמאכט אין מצרים, צו די קרבן פסח וואס מ'האט שפעטער געמאכט אלע אנדערע יארן? אויף דעם זאגט די משנה פסח מצרים מקחו מבעשור. די ערשטע חילוק איז, אז אין מצרים ווען מ'האט געמאכט דעם קרבן פסח, האט מען עס געדארפט נעמען מבעשור, דעם צענטן ניסן האט מען שוין גענומען דעם קרבן פסח, מ'האט עס צוגעבינדן צום בעט, און מ'האט שוין מקדיש געווען דאס איז מיין קרבן פסח. וטעון הזאה באגודת אזוב, נאך א חילוק, אז אין מצרים האט מען גענומען פונעם בלוט, מ'האט עס געשפריצט מיט אגודת אזוב על המשקוף ועל שתי המזוזות. און נאך א זאך, ונאכל בחיפזון, מ'האט עס שנעלערהייט געגעסן, אזוי ווי די פסוק זאגט אונז, וככה תאכלו אותו, מתניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידיכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לה'. נאך א זאך, בלילה אחד, מ'האט עס געגעסן אויף איין נאכט. מה שאין כן אין פסח דורות, נוהג כל שבעה. פסח פאר אלע דורות שפעטער, דאס איז געווען כל שבעה. און לכאורה דארף מען פארשטיין, קרבן פסח כל שבעה? וואס עפעס? אונז ווייסט מען קרבן פסח נאר איין נאכט. אקעי, ווי רש"י זאגט שוין בגמרא מפרש, די גמרא וועט עס מסביר זיין. איז פרעגט די גמרא, מנלן, פון ווי ווייס איך דעם חילוק אז קרבן פסח אין מצרים האב איך שוין געדארפט צוגרייטן, כ'האב שוין געדארפט נעמען מיין קרבן עס מקדיש זיין אויפן צענטן ניסן, מה שאין כן לדורות, קענסטו גיין באמת ערב פסח, דו גייסט צו איינעם וואס האט דארטן בהמות וואס זענען בדוק, איך ווייס זיי האבן נישט קיין מום, קען איך גיין ערב פסח, כ'קען נעמען דעם בהמה, כ'קען זאגן דאס איז מיין קרבן פסח, און ווי ווייס איך אז אין מצרים האב איך שוין געדארפט צוגרייטן פיר טעג פארדעם? אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה ויקחו, די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן אויפן צענטן פון דעם חודש, ויקחו להם שה איש לבית אבות שה לבית. עס זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, דו דארפסט נעמען איינס, אבער ס'איז נאר לחודש הזה, דעם חודש, יעצט אין מצרים, יעצט פעלט אויס זאלסט איינס צוגרייטן. לערן איך פון דעם זה מקחו מבעשור ואין פסח דורות מקחו מבעשור, דווקא דא אין מצרים זאג איך דיר הזה, דא זאלסטו גיין צוגרייטן, גיי קויף א בהמה, נעם דיין בהמה, זיי עס מקדיש, דאס איז דיין קרבן פסח, אבער דאס איז נאר הזה, נאר דא אין מצרים דארפסטו דיך פירן אזוי. אבער שפעטער פסח לדורות דארפסט נישט טון אזוי, קענסטו פשוט גיין, האסט אפאר בהמות, זיי זענען אלע בדוק איך ווייס זיי האבן נישט קיין מום, קען איך זאגן דאס איז מיין קרבן פסח, קען עס אפילו טון ערב פסח, און זאגן ווייטער איך גיי שעכטן מיין קרבן. פרעגט די גמרא איין מינוט, אלא מעתה אויב אזוי, והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר יום לחודש הזה, אונז האבן נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז, והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר יום לחודש הזה, דו האסט שוין גענומען דיין קרבן פסח, וואס איך וויל זאלסט טון, געב אכטונג אויף דעם, די נעקסטע פיר טעג, מאך זיכער ס'איז נישט דא קיין מום, מאך זיכער ס'איז ראוי פאר קרבן פסח. אבער ווייטער אין דעם פסוק שטייט, די משמרת, דעם חלק וואס איך דארף אויפפאסן, שטייט אויכעט נאר, עד ארבעה עשר יום לחודש הזה. אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט, הזה מיינט דווקא דא אין מצרים, אבער פאר שפעטער נישט. אויב אזוי לכאורה, הכי נמי זה טעון ביקור ד' ימים קודם שחיטה, לכאורה וואלט איך געדארפט דרש'נען אז דווקא פסח אין מצרים מוז איך האבן דעם בדיקה, דעם ביקור ד' ימים קודם השחיטה, אבער ואין אחר טעון ביקור, אבער שפעטער, פסח לדורות, לכאורה פעלט נישט אויס אז דו זאלסט האבן די פיר טעג און בודק זיין דיין בהמה. אויף דעם ענטפערט די גמרא דאס איז טאקע אמת. דאס הייסט, דו קומסט מיר אויף מיט א מורא'דיגע חידוש. דו קומסט מיר זאגן ווען די תורה זאגט מיר הזה, וויל די תורה מיר זאגן דא אין מצרים איז עס אנדערש ווי ס'גייט זיין שפעטער. וואס דו דארפסט יעצט טון, ווען איך שרייב הזה, מיין איך דאס איז נאר פאר מצרים, לדורות איז דאס נישט איז דאס נישט רעלעווענט. דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? פארוואס? והתניא מיר האבן דאך געלערנט בן בג בג אומר מנין לתמיד שטעון ביקור ד' ימים קודם שחיטה, ווי ווייס איך אז יעדע קרבן תמיד וואס איך בין מקריב מוז איך האבן פארדעם פיר טעג וואס איך בין בודק מיין בהמה? זאגט ער וויבאלד ס'שטייט אין פסוק שנאמר תשמרו להקריב לי במועדו, ולהלן הוא אומר והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר. איך זאג אזוי, סיי ביי קרבן תמיד שטייט די ווארט תשמרו, ביי קרבן פסח שטייט אויך למשמרת, זאג איך דיר אזוי, מה להלן טעון ביקור, אזוי ווי ביי א קרבן פסח פעלט אויס ביקור, ס'פעלט אויס די פיר טעג צו מאכן זיכער אז ס'איז אלעס בסדר מיט די בהמה, אויב אזוי זאג איך דיר אזוי, מה להלן טעון ביקור ד' ימים קודם שחיטה, אף כאן אזוי אויך דא ביי די קרבן תמיד, טעון ביקור ד' ימים קודם שחיטה. און אז איך זאג שוין ביי קרבן תמיד מוז איך האבן א בדיקה פון ד' ימים, אויב אזוי מיינט עס נישט נאר קרבן תמיד, לכאורה גייט עס אויף יעדן קרבן, און אפילו קרבן פסח לדורות דארף מען אויך האבן די בדיקה פון פיר טעג פארדעם. איז פרעג איך דיך, לכאורה דו ווילסט מיר דאך זאגן ווען ס'שטייט הזה מיינט עס נאר פאר מצרים, אבער שפעטער נישט. אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר יום לחודש הזה, מיינט דאס פאר קרבן פסח וואס איך ברענג לדורות, פעלט נישט אויס דאס האבן דעם ביקור ד' ימים. אבער אונז האבן דאך יעצט געזען אז ביי קרבן תמיד מוז איך יא מאכן ביקור ד' ימים, ווייל ביי אונז שטייט תשמרו ביי קרבן תמיד, ביי קרבן פסח שטייט למשמרת, זאג איך אזוי ווי דארטן פעלט אויס פיר טעג, איז ביי קרבן תמיד מוז איך אויך האבן פיר טעג, אז איך מוז האבן ביי קרבן תמיד פיר טעג, מוז איך האבן ביי קרבן פסח לדורות אויכעט פיר טעג. אויב אזוי לכאורה וויאזוי שטימט עס מיט די הזה? וואס די הזה לכאורה משמע אז קרבן פסח לדורות פעלט נישט אויס דעם ביקור ד' ימים. ענטפערט די גמרא ניין, שאני התם ביי קרבן תמיד איז אנדערש, דכתיב תשמרו. זאלסטו וויסן, מען קען נישט לערנען איינס פון צווייטן, גיי מיר נישט ארויסלערנען פון קרבן תמיד אויף קרבן פסח. אין אמת'ן אריין דווקא קרבן תמיד מוז דאך טאקע האבן ביקור פון ד' ימים, ווייל ס'שטייט תשמרו, און דאס האב איך טאקע קען איך לערנען איינס פון צווייטן. אבער דאס האט גארנישט מיט קרבן פסח. אבער גראדע זאלסטו וויסן, קרבן פסח דארף איך אויך האבן ביקור ד' ימים. פארוואס? ווייל איך האב א אנדערע פסוק. ופסח דורות נמי הא כתיב ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. די תורה זאגט אונז ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. די תורה זאגט דיר דו גייסט קומען והיה כי יביאך ה' אל הארץ הכנעני החתי האמורי והחוי והיבוסי אשר נשבע לאבותיך לתת לך ארץ זבת חלב ודבש, זאגט דיר די תורה ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. די זעלבע זאך וואס דו מאכסט יעצט אין מצרים, דאס דארפסטו אויכעט מאכן שפעטער, לדורות דארפסטו אלעס מאכן די זעלבע זאכן, און איך לערן פון דעם שיהו כל עבודת חודש זה כזה, וואס דו גייסט שפעטער מאכן אין ניסן יעדע יאר, איז אזוי ווי די קרבן וואס איז געווען אין מצרים, און פאר דעם באמת פעלט טאקע אויס, אז ווען דו האסט א קרבן פסח לדורות, דעם ביקור, מאכן זיכער אז ס'נישט דא קיין מום, די פיר טעג, דאס דארפסטו אויך האלטן. דו מוזט נישט גיין קויפן דיין בהמה פארדעם, דו מוזט נישט מקדיש זיין אוועקלייגן דאס איז מיין קרבן פסח, בעשירי, דאס נישט. אבער ווען דו ברענגסט א קרבן פסח, די ביקור ד' ימים דאס פעלט אויס. און פון וואו לערן איך דאס? וויבאלד ס'שטייט אין פסוק ועבדת את העבודה הזה בחודש הזה. די תורה זאגט מיר, פסח דורות וועט זיין אזוי ווי די פסח מצרים. נאר וואס, אויב אזוי לכאורה קומסטו מיר פרעגן, איין מינוט, מען האט דאך פריער געהאט א הזה, וואס די הזה לכאורה קומט זיך ממעט זיין עפעס, אויב אזוי וויאזוי שטימט עס? אויף דעם ענטפערט די גמרא, אלא ההוא הזה למעוטי פסח שני דכוותיה, ווען די תורה זאגט מען, והיה לכם למשמרת עד ארבעה עשר יום לחודש הזה, וואס לכאורה די הזה איז עפעס ממעט, אז לדורות העט עס זיין אנדערשט, קומט דאס מיר אויסצולערנען לאמעוטי פסח שני אז מחויב ביקור, אז זאלסט וויסן ווען דו גייסט מאכן פסח שני אין אייר, קיין ביקור פעלט נישט אויס אויף דעם, די פיר טעג מאכן זיכער אז ס'נישט דא קיין מום, דאס פעלט נישט אויס אויף דעם. דאס לערן איך ארויס פונעם פסוק. אבער טאקע א נארמאלע קרבן פסח, מוז איך עס בודק זיין? מוז איך מאכן ביקור? אוודאי יא מוז מען מאכן. נאר וואס די תורה איז ממעט מיט די ווארט הזה, איז לאמעוטי פסח שני מחויב ביקור, דו מוזט נישט גיין בודק, מוזט נישט גיין מבקר זיין, מוזט נישט האבן די פיר טעג אויף אוועקצולייגן דיין קרבן פסח שני פאר דו קענסט עס נוצן. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, פארוואס וויל איך ארויסלערנען דעם הזה פאר פסח שני, דכוותיה, פארוואס? וויבאלד פסח שני איז דאך נאר איין טאג, פסח מצרים איז נאר איין טאג, פאר דעם פאסט זייער גוט ווען דו ווילסט עפעס ארויסלערנען פון דעם פסוק, גייט דער פסוק אויף פסח שני און נישט אויף א נארמאלע קרבן. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ביקור, זאלסטו וויסן דארפסטו האבן ד' ימים קודם לכן, פאר א נארמאלע קרבן פסח וואס דו גייסט מאכן אין ניסן. אויף א קרבן פסח שני, דארט מוזט נישט האבן קיין ביקור, און ווי רש"י לייגט שוין צו, אז מקח פיר טעג פארדעם, אויפן עשירי, דאס דארף איך אויך נישט מאכן, דאס לערן איך פונעם זעלבן פסוק. פרעגט די גמרא איין מינוט, אלא מעתה, יעצט וואס דו ביסט מיר געקומען מחדש זיין, און דו בלייבסט דיך ביי דיינס, וואס דו זאגסט ווען די תורה זאגט מיר דעם ווארט הזה, מיין איך צו מאכן א חילוק צווישן פסח מצרים און פסח לדורות. אויב אזוי, כ'וועל דיר ברענגען אנדערע פסוקים וואס דארטן שטייט עס אויכעט, לאמיר זען צו דאס איז אמת. זאגט אזוי, דכתיב אין פסוק שטייט ואכלו את הבשר בלילה הזה, שטייט דארטן, די תורה זאגט אונז, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש מצות ומרורים יאכלוהו. וואס הייסט בלילה הזה? לכאורה, הכי נמי ווילסטו מיר זאגן, דזה נאכל בלילה, ואין אחר נאכל בלילה, אז דווקא אין מצרים האט מען געדארפט עסן דעם קרבן פסח ביינאכט, אבער שפעטערע יארן, לדורות, מוז איך עס נישט עסן ביינאכט? דאס הייסט, דו ביסט אויפגעקומען מיט דעם געדאנק, דו ביסט אויפגעקומען מיט דעם חידוש זאגן ווען די תורה זאגט מיר די ווארט הזה, מיינט דאס נאר דא אין מצרים, שפעטערע יארן, ניין פון דעם איז נישט, הזה עקסקלודט עס. איז פרעג איך דיר, איז דאס אמת? ואכלו את הבשר בלילה הזה זאגט מען נאר אין מצרים איז עס עסן ביינאכט, אבער שפעטערע יארן נישט ביינאכט, דאס קען דאך נישט זיין. אויב אזוי לכאו' דיין גאנצע געדאנק וואס דו ביסט אויפגעקומען איז זאגן הזה קען מען ממעט זיין א זאך פאר לדורות, לכאו' איז נישט אמת. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר קרא די תורה זאגט אונז ועבדת את העבודה, אזוי האב איך שוין פריער געענטפערט, איך האב א שפעציעלע פסוק וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אלעס וואס דו האסט געטון אין מצרים, גייסטו אויך טון שפעטער אויכעט, אמר קרא ועבדת את העבודה. נאר וואס אויב אזוי לכאורה וואס טו איך מיט דעם הזה פון דעם פסוק? זאג איך דיר אלא הזה למה לי פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק הזה לכדרבי אליעזר בן עזריה ורבי עקיבא מען לערנט א צווייטע לימוד, די הזה פון יענע פסוק קומט מיר גארנישט צו ממעט זיין, נאר וואס כ'לערן א צווייטע זאך, אדער אזוי ווי רבי אליעזר בן עזריה וואס ער האט געהאלטן אז א קרבן פסח קען איך נאר עסן ביז חצות און איך לערן עס ארויס ווייל די תורה זאגט מיר בלילה הזה, אדער ווי רבי עקיבא האט געזאגט אז א פסח נאכל נאר פאר איין נאכט, ס'איז נישט אזוי ווי א נארמאלע שלמים, נאר וואס מען קען עס נאר עסן פאר לילה אחד. אבער ס'איז א צווייטע לימוד וואס מ'לערנט פון דארטן. איז פרעגסטו מיר וואס מ'לערנט ארויס פון הזה? זאלסטו וויסן אז הזה איז פאר א צווייטע לימוד. ממילא פון דארטן קענסטו מיר ווייטער נישט פרעגן. קען איך ווייטער קומען דרש'נען? באמת נארמאל ווען די תורה זאגט מיר די ווארט הזה קומט עס צו ממעט זיין, אחוץ ביי יענע פסוק וואס דארטן איז מען נישט ממעט נאר איך לערן א צווייטע זאך פון דעם. פרעגט די גמרא אקעי, ווייסט וואס לאמיר דיר פרעגן פון א אנדערע פסוק, אלא מעתה דכתיב וכל ערל לא יאכל בו, שטייט אין תורה, וכי יגור אתך גר, ועשה פסח לה', המול לו כל זכר, ואז יקרב לעשותו והיה כאזרח הארץ, וכל ערל לא יאכל בו. א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, א מענטש לאמיר זאגן אפילו ער קען זיך נישט מל'ן ווייל זיינע ברידער אלע זענען געשטארבן פון די מילה, איז זאגט די תורה זאלסטו וויסן, וכל ערל לא יאכל בו, ביסט נישט גע'מל'ט קענסט נישט גיין עסן פון קרבן פסח. איז הכי נמי, לכאורה ווען די תורה זאגט מיר די ווארט בו, מיינט עס צו זאגן, בו, דווקא דא אין מצרים, אבער שפעטער, נע, ערל נישט קיין שום פראבלעם. איז הכי נמי דבו אינו אוכל, אבל אוכל בפסח דורות, אבער פאר די דורות קען ער יא עסן? דאס הייסט ווען די תורה זאגט מיר די ווארט בו, איז לכאורה משמע אזוי ווי די הזה, אז דווקא דא אין מצרים איז די ערל א פראבלעם, אבער שפעטער, ערל נישט קיין שום פראבלעם, לדורות קען א ערל אויכעט גיין עסן. איז דאס אמת? אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער ניין. אמר קרא, די תורה זאגט אונז, ועבדת, זאלסטו וויסן ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, די קרבן פסח לעתיד לבא לדורות וועט זיין אזוי ווי אין ניסן וואס איז געווען אין מצרים. איי אויב אזוי וואס טו איך מיט דעם ווארט בו, אלא בו למה לי, וועל איך דיר זאגן בו אינו אוכל, אבל הוא אוכל מצה ומרור. זאלסטו וויסן אז טאקע וואס די תורה וויל דיר זאגן איז וכל ערל לא יאכל בו איז פאר אייביג, א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט קען קיינמאל נישט עסן קרבן פסח, נישט אין מצרים און נישט לדורות. וואס לייגסטו מיר צו דעם ווארט בו? לכאורה איז דאך משמע נאר דא אין מצרים. זאג איך ניין, די בו קומט מיר אויסצולערנען אז בו אינו אוכל, קרבן פסח מעג די ערל נישט עסן, אבל אוכל הוא במצה ומרור, מצה מיט מרור דאס מעג ער יא עסן, כאטשיג באמת וואלט איך געמיינט ס'דא א קאנעקשאן צווישן מצה און מרור מיטן קרבן פסח, ווייל על מצות ומרורים יאכלוהו, אפשר האט דאס אלעס די זעלבע דינים, און אזוי ווי דער מענטש קען נישט עסן קרבן פסח קען ער אויך נישט עסן במצה און מרור, קא משמע לן ניין, דאס איז נישט אמת, אז פסח דאס קענסטו נישט עסן, אבל הוא אוכל במצה ומרור. פרעגט די גמרא אקעי, אלא מעתה וועל איך דיר פרעגן א צווייטן פסוק, אין פסוק שטייט כל בן נכר לא יאכל בו, סתם א מענטש וואס איז א בן נכר, א מענטש וואס איז א מומר, ער זאגט איך איך דין עבודה זרות, איך וויל אלע אנדערע זאכן וויל איך יא טון אפשר, אבער עבודה זרה וויל איך דינען, איך בין א מומר. אויף דעם זאגט מיר די תורה, כל בן נכר לא יאכל בו. איז לכאורה הכא נמי דבו אינו אוכל, אבל אוכל הוא פסח לדורות. קומט דאך אויס לכאורה, וואס די תורה זאגט מיר, ווען איז דאס א פראבלעם? נאר אין מצרים, אבער שפעטערדיגע דורות, נע, דארט נישט קיין שום פראבלעם דאס, ווייל לכאורה זאגסט מיר בו. אויב אזוי איז דאס אמת? איז דאס טאקע אזוי אז אין מצרים איז א פראבלעם אז דו ביסט א בן נכר אבער שפעטער איז דאס נישט קיין פראבלעם? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר קרא והעבדת, ווייטער, די תורה זאגט אונז והעבדת, והעבדת את העבודה הזאת בחודש הזה קומט מיר די תורה זאגן זאלסטו וויסן, ניסן אין מצרים און ניסן לדורות איז די זעלבע, אלא בו למה לי, אויב אזוי פארוואס פעלט אויס די תורה, וואס לייגט מיר די תורה צו ווען די תורה זאגט דעם ווארט בו? ענטפערט די גמרא, בו המרת דת פוסלת, ואין המרת דת פוסלת בתרומה. זאלסטו וויסן, ווען איז דאס א פראבלעם אז ער איז א מומר? דאס איז נאר אויף א קרבן פסח. אז דו ביסט א מומר, קיין קרבן פסח מעגסט נישט עסן. אבער דאס איז נישט קיין פסול פאר אנדערע זאכן. צו עסן תרומה, קענסטו ווייטער עסן. אז ער איז א כהן, אפילו ער איז א מומר, עסן תרומה דאס מעגסטו. גיין עסן קרבן פסח? ניין, אויף דעם זאג איך דיר כל בן נכר לא יאכל בו אויפן קרבן פסח, אבער די רעשט תרומה, געזונטהייט דאס קענסטו ווייטער גיין עסן. זאגט די גמרא, ואיצטריך למיכתב ערל ואיצטריך למיכתב בן נכר, לכאורה האב איך דא צוויי פסוקים, איינער רעדט פון א ערל, אזוי ווי די תורה זאגט וכל ערל לא יאכל בו, שפעטער האב איך א פסוק פון די בן נכר, די מענטש וואס איז א מומר, וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים? לכאורה וואס איז די חידוש יעצט? אויף דעם זאגט די גמרא דאי כתב רחמנא ערל, וואלט נאר געשטאנען ערל משום דמאיס, וואלט איך געמיינט אה, א מענטש א ערל, ס'מאוס, אזא מענטש פארשטיי איך, ער קען נישט עסן קרבן פסח. אבל בן נכר לא מאיס, אימא לא, וואלט איך געמיינט ביי אים נישט קיין פראבלעם, אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין צריכא זאלסטו וויסן, בן נכר טאר אויך נישט עסן. ואי אשמעינן בן נכר וואלט נאר געשטאנען בן נכר וואלט איך געזאגט משום דאין ליבו לשמים, אקעי, דער מענטש האלט ביי גארנישט, ער דינט א עבודה זרה, איז אוודאי ער קען נישט עסן קרבן פסח, אבל ערל דליבו לשמים, אימא לא, ער דער ערל, וואס זאל ער נעבעך טון, ער קען זיך נישט מל'ן, זיינע ברידערס זענען אלע געשטארבן, ער וויל זיך נישט מל'ן, ער קען זיך נישט מל'ן, אבער ער האלט, אוודאי איז ער א ערליכער איד, ער טוט אלעס, ער איז שומר תורה ומצוות, ער טוט אלעס ריכטיג. אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אקעי ווייסט וואס דו מעגסט יא עסן. אויף דעם זאגט די תורה ניין וכל ערל לא יאכל בו, זאלסטו וויסן ביסט א ערל, איך פארשטיי דו קענסט נישט, איך פארשטיי דו האסט א פראבלעם, אבער זאלסטו וויסן דו טארסט נישט עסן, פאר דעם צריכא מוז איך האבן ביידע. איז די נעקסטע שטיקל גמרא ווי רש"י זאגט שוין, באמת דאס נישט דארף מען ארויסנעמען פון די גמרות, די גירסא פאסט נישט דא אריין, ווי מ'וועט שוין זען אז באמת די גאנצע קשיא מיטן תירוץ איז אביסל שווער צו פארשטיין, איז פארדעם זאגט רש"י די נעקסטע שטיקל דאס איז מען נישט גורס, זאגט די גמרא אזוי, אלא מעתה, תושב ושכיר לא יאכל בו, הכי נמי, דבו הוא אינו אוכל אבל אוכל הוא בפסח דורות. זאגט אזוי, די תורה זאגט אונז אז תושב ושכיר לא יאכל בו, תושב מיינט איינער וואס איז א עבד עברי, וואס ער איז פשוט, ער איז שוין א תושב ביי דיך, ער וויל בלייבן נאך די זעקס יאר בלייבט ער, אדער ושכיר איז פשוט איינער וואס האלט נאך אין זיינע זעקס יאר און ער איז א עבד עברי ביי דיך, אויף דעם זאגט די תורה לא יאכל בו. איז לכאורה משמע אז דווקא קרבן פסח אין מצרים קען ער נישט עסן, אבער לדורות קען ער יא עסן. לכאורה דארף מען פארשטיין די קשיא, וואס מיינט מעג יא עסן, ער איז דאך א איד, פארוואס זאל ער נישט עסן, אקעי. איז אמר קרא אויף דעם זאגט די תורה ניין והעבדת, ווייטער איז נישטא קיין חילוק צווישן פסח און מצרים, פסח לדורות, אלא בו למה לי אויב אזוי פארוואס זאגט אונז למעשה די תורה יא בו, אויף דעם זאגט די גמרא, בו המרת דת פוסלת ואין המרת דת פוסלת בתרומה. ווייטער דעם זעלבן תירוץ, וואס לכאורה איז ווייטער שווער צו פארשטיין, פאר דעם זאגט רש"י די גאנצע שטיקל דארף מען ארויסנעמען, עד כאן דארף מען ארויסנעמען פון די גמרא. גייט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא אלא מעתה ומלתה אותו אז יאכל בו, די תורה זאגט אונז וכל עבד איש מקנת כסף, אז דו האסט א עבד, איינער וואס ארבעט ביי דיך, ומלתה אותו, דו דארפסט מאכן זיכער אז ער האט א מילה, און אז יאכל בו. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, הני דבו אינו אוכל, הכי נמי, דבו אינו אוכל, אבל אוכל פסח דדורות. פשט איז לכאורה דא אין מצרים אז ער איז נישט גע'מל'ט מעג ער נישט עסן, אבער לדורות, אוודאי קען ער יא עסן, לכאורה, בו, נאר דא, אבער שפעטער איז דאס נישט קיין פראבלעם, איז דאס ווייטער אמת? אויף דעם זאגט די גמרא ניין אמר קרא ווייטער דעם זעלבן תירוץ והעבדת, תורה זאגט אונז והעבדת את העבודה הזאת בחודש הזה זאלסטו וויסן, פסח אין מצרים, פסח לדורות איז באמת די זעלבע פון אויבן אויף. אלא בו למה לי, אויב אזוי פארוואס זאגט מיר די תורה יא דעם ווארט בו? אויף דעם ענטפערט ער, בו מילת זכריו ועבדיו מעכבת, ואין מילת זכריו ועבדיו מעכבת בתרומה. וואס די תורה וויל דיר אויסלערנען איז, זאלסטו וויסן, אז דו האסט א עבד, צו דו האסט א קינד, אדער דו האסט איינער אין דיין שטוב וואס איז נישט גע'מל'ט, קענסטו נישט גיין עסן קרבן פסח. דאס הייסט אפילו באמת דו ביסט גע'מל'ט, און דיין גאנצע משפחה, נאר דו האסט יעצט געהאט א בעיבי וואס ער איז נישט גע'מל'ט, אדער דו האסט א עבד וואס איז נישט גע'מל'ט, ליגט עס אויף דיך אז דו זאלסט אים מל'ן, און פאר יענער איז נישט גע'מל'ט, זאלסטו וויסן קענסט דו אלס בעל הבית קענסט אויך נישט גיין עסן קרבן פסח. אבער ווען איז דאס א פראבלעם? דאס איז נאר בו, נאר ביי קרבן פסח, מה שאין כן ביי תרומה איז נישטא אזא דין, אז דו האסט איינער וואס נישט גע'מל'ט, איז ווייטער יענער אוודאי קען נישט עסן, אבער דו אליינס, געזונטהייט, דו קענסט עסן. אלא מעתה דכתיב ועצם לא ישברו בו, נעקסטן פסוק שטייט דאך ווייטער ועצם לא ישברו בו, ווייטער לכאו' וואלט איך געמיינט, הכי נמי, דבו אינו שובר, אבל שובר בפסח לדורות, אבער לכאורה די דורות שפעטער, און יעדעם פסח וואס איך גיי שפעטער מאכן לדורות, איז נישטא קיין דין פון ועצם לא תשברו בו, ווייל דו נוצט א לשון בו, בו מיינט דאך נאר דא ביי די קרבן פסח אין מצרים, אבער שפעטער איז נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייטער אמר קרא והעבדת, ניין די תורה זאגט אונז והעבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, זאלסטו וויסן ס'איז די זעלבע, מצרים און לדורות איז די זעלבע דינים. איי אלא בו למה לי פארוואס דארף די תורה שטיין דעם ווארט בו? זאגט ער אז וואס בו בכשר ולא בפסול, ווען איז דא א פראבלעם פון ועצם לא ישברו בו, דאס איז נאר ווען דו האסט א כשר'ע קרבן, אז א קרבן איז ממילא נישט קיין כשר'ע קרבן, אויף דעם זאגט ער, אויף דעם איז נישטא קיין שום איסור, קענסט גיין צוברעכן די ביינער, קענסט מאכן וואס דו ווילסט, ווען זאג איך דיר אז וואס? אז ועצם לא ישברו, דאס איז דווקא בו ווען דו האסט א כשר'ע קרבן. אלא מעתה דכתיב וויל איך דיר פרעגן נאך א פסוק, אל תאכלו ממנו נא, ממנו אתה אוכל, אבל אתה אוכל נא בפסח לדורות, לכאורה, די תורה זאגט אונז אל תאכלו ממנו, דווקא דא אין מצרים זאלסט נישט עסן נא רויערהייט, אבער לכאורה סתם אזוי לדורות, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, איז דאס טאקע אמת? אמר קרא זאגט די גמרא זעלבן תירוץ, די תורה זאגט אונז והעבדת, והעבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, ס'איז די זעלבע דינים, פסח מצרים, פסח לדורות איז אלעס די זעלבע, אחוץ וואס מ'האט שוין אויבן געלערנט די חילוקים. אלא ממנו למה לי, אויב אזוי פארוואס זאגט מיר די תורה למעשה דעם ווארט ממנו? דעם זאגט די גמרא לכדרבה אמר רבי יצחק, כ'האב א שפעציעלע לימוד פון דעם, אזוי ווי רבה אמר רבי יצחק האט געזאגט, אז מ'לערנט פון דעם אז א ערל איז אסור צו עסן פון מעשר. איז ווייטער האב איך א שפעציעלע לימוד, איז ווען די תורה זאגט מיר דעם ווארט אל תאכלו ממנו נא מיינט עס נישט צו זאגן אז דא אין מצרים איז עס א פראבלעם לדורות נישט, זאלסטו וויסן אייביג איז עס א פראבלעם, דו טארסט נישט נעמען א קרבן פסח און האבן א רויע זאך אדער שוואך געקאכט דאס קענסטו נישט האבן. איי וואס לערן איך ארויס פון דעם ווארט ממנו, אזוי ווי רבה אמר רבי יצחק אז א ערל איז אסור במעשר. ענדיגט די גמרא צו ונאכל בחיפזון. דעם פרעגט די גמרא מנלן, פון ווי ווייסט מען אז מען עסט עס בחיפזון? די גמרא דאמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז ואכלתם אותו בחיפזון, זאלסט עסן דעם קרבן פסח בחיפזון כאילו שנעלערהייט, אותו נאכל בחיפזון, ואין אחר נאכל בחיפזון, דווקא די מצרים, דאס זאלסטו גיין עסן בחיפזון, אבער שפעטערדיגע לדורות איז נישט דא דעם דין פון עסן קרבן פסח בחיפזון.